ande go. Yedo ke kinjone ko kwa der bodu njugo. Njugo chatingwe tuko chagochiabu. Ujo, no mate pa de mete yo korwalienda. Akiye, wegento keranga rende. Tora saya na kiyo sakari. Nene ngeria na numura mo mo no mbiane na kwa. Mbiye aso kunya kanara. Aya, eriyo kongo ligirienda. Rienda. Okiona tata kurwa chaga usatari guti. Obe. Ona are ka mundra otra ombi ko sangi okure. Aro karamu ligari video ko kibano dira ko kodi. Timanyeti na rekoro guti mai tiko sel karata kuna ngui kwa. Ah, baba mataya. Kwana kwa gudio koria ya mete. Ja baba ntimo monto kodi gimete ba magukora kwete kare timete kodi gimete. Aye. Koigure. Nge. Koigure buno mugambi abo ato mwana bete ku school. Mugambi kyo. Mugambi oyo itoyo mwino gaiga. Kira ga sali. Mugambi ta gutwara mwana school na. Ayenga yore kanyoro kiore ko tare. Garante bingo. Mwana kyo, mwana manyete. Mwana bote nyoroga. Mwana yo muise ko imu abere go chimate gari goche. Ah, ngakya yo kazuka man. Amangana yara ririga kero monta maete. Oh no. Ngaki abugate tunere. Anyore tunere banyore tumarobo baiga nyomba gitegere go chimuino gari. Ayu muno kwambuka no choro chimumbuiga go chimuino ende. Oh. Obo bang. No ga ubanyo. Oh no. Umano ngosoma. Ngosoma ta school eri matari no are go se form twa. Kiga kya bagambia. Nje mujani mbwa tunga na bwa turu mwana iga bwe school. Wakonge kamerera bakanda irwechera. Lakini ere. Ayu ere ta bwa akakire igo. Abantu mbari kunyara kwe mugambia ta kire gambira no na ro monyene. Ikakore gambira. Oyo ata te kutupani hindu. Abantu bandi bakwe kubuye kenyoro. Okaraki. Obairechera. Aya kwanza ne goyo nde makumba nkori yaro buture titigana to makumba tiga made tiga to omuntu bwa to bongo to omuntu akwegwe kero go bwene na sana ai nene makumba na bwa to bongo makumba na bara to gambe ana bwa ta maskani yake wana umuture ti oya yani nyore no tiri bagaiga nyore ri bagaiga ni mate metanga ke te karna ni to vieta empia sampe tenga que tiga to makumba to makorera na kitoko makora ma ko kororo nkia kokore aquí to ko bwate na to ensiga ta to mironye batakete ba mami abantu bona pika abantu ta makumba na roko ku turete tiga to buna ba korangerie bara sende iga bas mogo cha mwakira na inu rende na mora sese fo michi family chi obogambi echo mogo kira ngekyo ai ntokera gako ngenda aralia iga buna tene iga ntokera ngweteke gutire yanka gutira ai osoro ga kirora kende nkiyo ya ntokera gako ngenda nyasaima kende nkiyo ya ga ntokera gako ngenda osoro ga kirora ga kia ntokera gako ngenda nkiyo ntokera osoro na rero osoro na kikuwa kanyara ya ntokera gako ngenda risami rirema